a mae nethon ni feddwl am y syniad oherwydd bod yr enghraifft y llifogydd wedi digwydd yn Llanelwy oedd yn eithaf agos i'r ardal lle oedd yr Eisteddfod ac yn meddwl be fyddwn ni'n neud i helpu wrach y pobl ifanc yn yr ardal yma I agor I llygu nhw dipyn bach I be sy'n digwydd o gwmpas y byd ond hefyd I rei pethau sy'n digwydd yn lleol yn eu ardal nhw. Fel o'n I wedi dweud, o'n e dîm o 8 o wirfoddolwyr os dwi'n cofyn iawn ac Myrrain fatha intern yn cymryd y lead ar hynny lly. Ond oedd yr 8 yn gweithio'n wych efo'i gilydd lly. A oedden ni'n teimlo a trwy'r ymateb dyn ni wedi cael trwy yr adroddiad ac yn y criw I hun bod nhw wedi mwynhau yn ofnadwy.